Hi everyone and welcome to Goodness in the Everyday. Today there's a special guest on the show today, P.I., who's my cousin, and she's got her own brand of special Thai dipping sauces called Saap Gai. จี๊ด จี๊ดคืออะไร เหมือนเปรี้ยวจี๊ด อ๋อ อะไรอย่างนี้ extreme flavor Saap Gai คืออะไรแปลว่าอะไรคะ มันคือน้ำจิ้มที่เพิ่มรสชาติให้อาหารต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นยำซีฟู้ดแจ่ว มี3 รสชาติใช่ไหมคะ ใช่ค่ะ พี่อธิบายให้ฟังว่ารสชาติ อันแรกนะคะจะเป็นน้ำจิ้มซีฟู้ดสามารถกินกับซีฟู้ดหรือเพิ่มรสชาติในมื้ออาหารต่างๆได้นะคะส่วนที่2จะเป็นแจ่วนี้ก็สำหรับกินสำหรับปิ้งย่างหรือเอามาทำเป็นต้มแซ่บได้ค่ะส่วนอันสุดท้ายนะคะคือน้ำยำเนี่ยนะคะสามารถทำยำได้ทุกรูปแบบไม่ว่าจะเป็นยำวุ้นเส้นแม้แต่ยำปลากระป๋องสามารถทำทานง่ายๆที่บ้านได้ค่ะโอเคค่ะขอบคุณมากค่ะ So today we're going to do a dish called Tom Saap, which is a northeastern style soup made with, we're using chicken today and lots of delicious Thai herbs, and P.I. here is going to be showing us how to make this delicious dish. ที่นี่เรามีอะไรบ้าง เราจะ คะ มีตัวข่านะคะแล้วก็หอมแดงมีต้นหอมมีเห็ดฟางมีตะไคร้มีใบมะกรูดนะคะแล้วก็ผักชีฝรั่งผักชีไว้เพิ่มรสชาติและมีมะนาว แล้วอันนี้คืออะไรคะ ตัวนี้จะเป็น เครื่องช่าย ขึ้นช่ายไว้เพิ่มรสชาติสำหรับเพื่อให้มันหอมยิ่งขึ้นในต้มแซ่บของเรา แล้วในเมนูนี้เราใช้ซอสอะไร เราจะ คะ ใช้ตัวแจ่วเพื่อเพิ่มรสชาติในการทำอันนี้เพราะว่าไม่งั้นถ้าเราไม่ได้มีตัวนี้เราก็ต้องมาใส่น้ำมะขามเปียกเองข้าวคั่วพริกป่นอันนี้ก็สำเร็จเราสามารถเทใส่ มัน ได้ รวม เลย มันรวมกันแล้วโอเค ใช่ค่ะต้มก่อน ต้มก่อน เลยเดี๋ยว โอเค เราค่อยมาทุบ โอ ตัว เค หอมแดงทีหลัง งั้นเดี๋ยวไปต้มน้ำก่อนนะ ได้ค่ะ โอเค We bring 2 cups of water to the boil with the lid on, and meanwhile P.I. smashes some lemongrass with a cleaver knife before chopping it into small pieces. You'll want to also chop your Vietnamese coriander into small pieces as well, and when the water comes to the boil, you can add your chicken pieces. Here we've got wings, which add a nice fatty flavor to the soup. Bring to the boil, and when it's boiling rapidly, take the lid off. Then you'll want to lower the heat to a simmer and add your herbs. First, I'm scattering in the shallots, followed by the galangal, which has been chopped into small pieces, and then our smashed lemongrass pieces. Finally, I'm going to add a handful of sliced kaffir lime leaves, which will start to make your room smell absolutely wonderful. Cover again and simmer for a few more minutes. Next, you'll have to shake your bottle of sauce very well because all of the ingredients need combining. Then I've added 6 spoons first to start off, before covering and cooking a few more minutes. Then take off the lid and add your straw mushrooms, cooking further a few minutes. Now the soup's coming together. Then I'm adding the Vietnamese coriander. Taste is very important here to balance the flavor. P.I. seems to think that it's not spicy enough.
To me, I can just barely handle it. I think it does need a bit of saltiness, so I'm adding a bit of fish sauce in there. Finally, roll a lime so that the juices come out nicely and squeeze in a wedge. You're ready to go, so turn off the heat and let's go serve. โอ้หอมมากเลยเราก็ตกแต่งนะแล้วก็โรยต้นหอมไปหน่อยนึงเพื่อเพิ่มสีสันเสร็จแล้วหอมจริงๆ I can't wait to eat this so this is พี่อ้อยต้มแซ่บไก่ very spicy sap soup with chicken. If you want to see the full recipe, you can go to ponytailjournal.com and please visit the Sap Jeet website and social media like Facebook to find out how you can get your hands on their very fresh, very homemade, delicious sauces. Thank you very much for joining me on the show. ขอบคุณมากค่ะพี่ Bye. See you next time. เก็บถ้อยคำคืนไปอย่าไว้ไฟนะพ่อคุณอย่าโกรธเลยกา